66. Ndiangv yienx buoz fai biorngh. Baengh orn taux mienh muoz. Laauc Yaangh Ging-Sou 13 zaang 16 taux 18 yiemc. Ninh yaac aapv mienh, maiv gunv hlo faix, butv zoih fai jomc, zoux nouh fai maiv zoux nouh nyei, yietc zungv oix zuqc nqaapv jienv yienx, yiem mbiaauc jieqv buoz fai biorngh. Hnangv naaic, haaix dauh maiv duqv nqaapv jienv hieh ga'naaiv nyei mbuox nyei yienx, fai div hieh ga'naaiv nyei mbuox wuov deix nzaangc, wuov dauh ziouc maiv haih maaiz maaic. Naaiv deix sic oix zuqc longc cong-mengh. Haaix dauh guai, wuov dauh haih funx duqv cuotv hieh ga'naaiv nyei mbuox nyei nzaangc. Weic zuqc benx yietc dauh mienh nyei mbuox nyei nzaangc. Naaiv dauh mienh nyei mbuox nyei nzaangc se 666. Yiem naaiv gorngv taux da'nyeic dauh hieh ga'naaiv, aapv lungh ndiev mienh oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix zoux. Hnangv haaix laanh maiv ei zoux nor, ninh yaac maiv haih maaiz maaic. Beiv mbuo ih hnoi lungh ndiev mienh laaix COVID baengc, hungh jaa hatc deix baav, maiv bun mbuo mingh haaix hnangv, zungv haiz kouv gau aqv. Hnangv gorngv mbuo maiv haih maaiz, maiv haih maaic, se eix leiz gorngv mbuo maiv haih dongz, maiv haih zoux haaix nyungc, gengh kouv jiex. Laauc Yaangh Ging-Sou da'7 zaang da'3 yiemc, haaix laanh maaih Tin-Hungh nyei yienx nor, ziouc duqv njoux yaac benx Tin-Hungh nyei bou. Fih hnangv nyei, haaix laanh maaih hieh ga'naaiv nyei yienx nor, yaac benx ninh nyei buonc, taux ziangh hoc yaac zuqc caux ninh juangc dingc zuiz. Weic zuqc zipv ninh nyei yienx nyei mienh, ninh mbuo yaac hiuv duqv cing nyei. Ninh mbuo hiuv duqv oix zuqc baaix, oix zuqc taaih, yaac oix zuqc nyiemc naaiv dauh hieh ga'naaiv zoux ninh mbuo nyei Ziouv. Yiem Lomaa Ging-Sou da'8 zaang 37 taux 39 yiemc, Ging-Sou orn mbuo nyei hnyouv. Ging-Sou gorngv, maiv gunv yiem lungh yiem ndau, gengh maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh maiv hnamv mbuo. Mv baac oix zuqc hiuv duqv baengh fim nyei Tin-Hungh maiv aapv haaix laanh sienx ninh. Hnangv naaic funx daaih nor, maiv zeiz laaix haaix dauh aapv mbuo nqaapv yienx buoz fai biorngh, ziouc bun mbuo maiv duqv njoux fai? Maiv duqv njoux se laaix mbuo maiv sienx kaux Tin-Hungh. Laaix mbuo hnyouv zipv naaiv dauh hieh ga'naaiv daaih zoux mbuo nyei Ziouv. Weic naaic maiv zeiz laaix yiem sin zaangc fai yiem ga'nyiec nyei haaix nyungc ga'naaiv. Gorngv taux biorngh fai buoz, mv baac zien bun mbuo dingc zuiz nyei yienx nor, se yiem mbuo ganh nyei hnyouv. M'nqorngv se beiv dongh mbuo hnamv cuotv nyei. Buoz se beiv dongh mbuo zoux nyei. Yienx yiem biorngh fai buoz se maiv zeiz kungx gorngv taux mangc duqv buatc nyei jangx-hoc hnangv. Mv baac yiem mbuo nyei hnyouv hnamv cuotv nyei, buoz zoux nyei bun cing mbuo benx buoqc zaangc naaiv dauh hieh ga'naaiv, fai benx guei baamh gen nyei mienh. Hnangv yiem E^fe^so Ging-Sou da'1 zaang 13 yiemc, Tin-Hungh longc mangc maiv buatc nyei Singx Lingh zoux yienx nqaapv jienv laanh laanh sienx ninh nyei mienh nor. Ih hnoi yiem lungh ndiev buatc maaih mienh jiez gorn dorh ga'naaiv daaih hietv jienv buoz, bun mbuo mingh haaix zungv bingx maiv jienv. Mbuo bieqc bieqc cuotv cuotv yaac maiv qiemx zuqc sou-nzaangc, fai maaiz nyanc hopv yaac maiv zuqc longc nyaanh. Nziex Saadaan longc naaiv norm nyungc zeiv dorh daaih zoux haeqv sienx nyei mienh fai? Mv baac mienh muoz aac, maiv zuqc gamh nziex. Hnangv duqv gorngv jiex daaih nor, hieh ga'naaiv nyei mbuox nyei yienx se maiv zeiz dongh naaiv. Mv baac se dongh mbuo ganh laengz zipv ninh nyei mbuox zoux yienx yiem mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nyei ziangh hoc, da'luoqc wuov hnoi zeix cuotv hieh zoih saeng-kuv caux mienh maanh, Da'cietv wuov hnoi, Tin-Hungh zoux ziangx gong hitv kuonx yaac ceix fuqv naaic norm hnoi. Naaiv deix buo dauh win-wangv, Jiu-Hungh caux yiem koiv, yiem ndau-ndiev cuotv wuov deix i dauh hieh zoih, yaac benx Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv. Kungx Tin-Hungh ganh buo weic benx yietc weic, yaac yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh hnangv. Maiv maaih haaix dauh zeix ninh daaih, mv baac ninh zungv yietc liuz yiem jienv nyei. Gorngv taux 666 naaiv norm nzaangc, maaih mienh dorh mingh beiv taux camv nyungc nyei, mv baac yiem naaiv tov gorngv taux deix hnangv. Gorngv camv yaac tengx maiv duqv mienh muoz. Juqv se benx baamh mienh nyei nzaangc, buo nzunc juqv fai 666. Gorngv taux naaiv deix buo dauh win-wangv oix zoux hnangv buo weic Tin-Hungh fai? Mv baac yietc liuz yaac maiv haih hnangv, weic zuqc ninh mbuo kungx benx zeix daaih nyei ga'naaiv hnangv. Fai 666 beiv baamh mienh buo nzunc, eix leiz gorngv gengh baamz zuiz taux daauh. Hnangv beiv taux siec nor, se gorngv benx Tin-Hungh nyei nzaangc, Tin-Hungh dunh yunh taux daauh, buo nzunc siec fai 777 se buo weic Tin-Hungh, fai buo nzunc cing-nzengc jiex nyei Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mienh muoz laanh laanh.